herangke bitung niltum la jengkha jonel mate jengkha hawara mailong kan la deng thongkara ke thom hawari sodim so rongaji katalon sisi kacedang punang humri pot niltum hin pen suri kadom pat jadi lo pen karbiang long pen angtan karbi solang dora depan sitami la deng thongkara ke thom hawari sodim so rongaji intimlin pen kapacuni along acara pitu mate niltum akhir juminang pi phan tuning diglo la penil tuma songhin pen mate karanga nilitum jengkha hawar mai pen kadam pa diglo nilitum pininga bang kacisi kacedang na penilitum puntin stamin ninjelo karbi atunta khekang thin methanga jutang do la so jutang inding sian inton kok sia pregnant pason silitum theklong lo la sela so ang deng kapap par dia pan kapali dia pan pirthia acatai la on kapali so puthak nilitum ke thanbum nilitum ta mathalo ke waila ngarni nilitum ajutang ke reng bedi aphan nilitum isi pirthia acatai long ke pani pan so long ke nilitum dan sisi kacedang abang ke pining project dalam tek chat son nilitum thekpon long lo dang non anmat ke theklong nilitum ke dak karbilu chal ya song hampang song do an lapen nilitum rong asar amai karbiang long dong asar amai lapen sarkari bolang bra association lapen rat det samit tumang cara situ dulu lapen nisen karbi khe pan aning timi abang ku bang tum sedami niltum rong bidi sere nang pidun dulu lacalang tum hasami kadam pajir lo niltum hok pe bang ke niltum jutang laso jutang aphan niltum khe so jutang aphan khe pi jutang nang ke ber thip nang ke dong thip laso pol ku sedami niltum arjap thip pen laso jutang kaparing ready pan niltum bude sangsi pen sisi kadang dulu lapen niltum mat nam hirjumi niltum kadok abi pan salang deng thangkara ka thom hawar disenin ke orang aja misen mi epen ke cuni kuning tak cita cita tu lapan anam long sambil tu mihir dunia kai pun kami hangkot lapan itu lasu kecisi kecedang long apang sambil itu kan long sekami anam mi pas sambil itu keciki tu lasu pening setam mi et mi kundang tu pacu ini lasu mat kalau lasu nang itu kadang ke abi tu ngal kan itu kan ia kan tu lah hello cerap citu bang lah hello tangka mahadir lekat cerap citu kali kelang alon alir alon kipi laso kacara pecitu yang setemil tum nang tum media mate kadangke abitu ngelong ninye dun itu kadok abi hap cing hap plus setelah laso kacara pecitu nang gelang dun kacetu dulu pulote an sesilu tu majutang bang khe catai long an setami cetang ini tu si mathalo si nona poran makin niltum kacisi kacedanga bangke niltum 80% an bakin tum tanglo lapen cun unji ku sini tum mathapon ini ada sesuatu kapasitas tang yang siapa perlu diklaim sesuatu klaim lagi apa sih nang itu lah kerangke bitung pan sesuatu keceng pen kejutan nang itu sesuatu pirthia catai long nang pasal tang piye pan nang itu sesuatu ajo nalu nang itu nang cepaduk nang cepala konpen nang som deng thongkara ke thom hawari sonim sorong aja aku thakke nang itu tak bidi seri nang pidun lapen nang itu cerap itu doji pumathalo lapen nang itu kami cerap itu nang jipu senang tuhan sunung di dan itu mamai mati itu jengkha hawara mai pen nang tuhan sami sunung di itu ini nang langsung tuh Nào ơi.